Muntu. Ebo. Mpaka fioti. Ah, tata Godi beno diaka. Bon. Wau mu nzietolo. Nzietolo ya papa Esamaka Mandombe. Tata Godi, ku mbanza. Mbanza Liège. Tournée européenne, mu salu kia masono Mandombe. Ludi ko? Kadi twa kuna mbanza Liège tudwaki. Ok. Donc, tata Godi, tata Sama kia Mandombe. Si luyambila bio mu nzila, eh? Bon. Donc, zolele kunsisa kaka mono kaka yasala, eh? Donc, ya luvingila. Mais kala me nteti ko, lusisidi ki zi place, ve? Et alors? Bon, mbuta muntu. Donc, lutoma zieta, mawonso maluta kia mbote, donc mbote zazingi. Bon, tata, tulweki ku mbanza Liège. Kadi lelo mu mfuka kenina. Masono Mandombe, mambote. Matondo kwa Nzambi. Tata Kimbangu Kiangani luyovela. Lukolele. Ah, Godi ya Kongo. Ike ni ngeta. Utezele fioti. Excusez-moi, vous